Hi guys, so yesterday Uche Ogbodo cry come outside, say people go rob her shop. They carry most of her expensive things wey be say she dey sell. And I get this question to ask her for this video. I hope say this video really get to you, Uche. I hope say you see this video. Madam, why you dey come tell us? Why you dey come tell us say people come rob you, people come carry most of your expenses wey be say you dey sell? So now when bad thing happen to una, na una dey remember say una go make video, come create awareness. You have 1.5 million followers on your Instagram, but you no dey use that platform take create awareness of the bad things wey be say dey go on for the country wey you come from, the country wey be say you dey. This one na one of the things wey be say Very Dark Man dey talk so. You see this particular wey happen to you, so more will still happen because the country is bad. The country e bad. You suppose to dey even dey thank God now say dem no carry everything. Una go get big big platform. Una no fit use una big platform, una influence take create awareness of the things, the bad things wey dey go on for the country. All of una quiet. But when something bad happen to you, you go remember say you get phone, you go remember say internet dey exist, you go remember say you need to use that the same platform wey take dey quiet. You remember say you go use am take create awareness say dem come rob you, dem come thief your things. Why you dey come tell? Wetin you want make we do for you? What do you want us to do for you? Dey come tell us say na so dem carry your things. People are bad, people are this. You no see say the country no good. You no see people dey hungry. How many times you don carry that your phone come take do video say, ah, the way this country dey go so, e no good o. Many things like this go happen o. You never for once call out the, talk about the bad government, the hunger, the innocent kpai say dey kpai people, the insecurity. You never for once carry that your phone talk about am. Now dem come carry your things now. You remember say you get phone, you use am take come dey record, dey come dey tell us say na so dem come. What do you want us to do for you? You see this thing wey happen so, more go still happen because people are hungry. Everybody dey find all means to survive. I'm not even sorry about this thing that happened to you because you deserve am. Why I say you deserve am? When Queen May, Queen May Edochie, when she lost her first son, in the middle of that pain, they still go thief her things, rob her goods wey be say worth millions of naira. Then him co-wife, Judy Austin, come dey make video, dey dance, dey happy. You go the comment section, go dey praise her, telling her that she is blessed. You no fit use that the same energy tell her say, make you enter house o. Your co-wife just lost her first son. This thing wey happen to her so, na wetin mother, as in, even if your worst enemy no fit wish am this kind thing make e happen to am. You know, you are not supposed to make this kind of video. You are not supposed to be happy. You are not supposed to even dey dance. Make you enter house, at least for now. You no tell am. You enter in comment section, dey praise am say she is blessed. You see this, you see say karma really dey real for this life. Your own karma, e just come so early. So I'm not even sorry about what happened to you. Wetin me I dey tell you now, like I said before, I hope say this video go really get to you. I hope say you go see this video. You see that your big platform wey you get, not only dey use am come dey tell us about the bad things wey be say don happen to you, you still use am create awareness of the bad things that is going on in the country wey you dey. Because you see the way the country dey go so, very soon now, even for broad daylight like this, for afternoon, like koro koro, people go dey enter people house, dey carry things because people are hungry. So no come dey tell us about say na so dem come thief your things, na so dem come. We no wan hear. Use that the same energy take create awareness of the bad things that is going on in the country, the insecurity, the innocent kpai people dey kpai up and down, the hunger, the bad government. Use your platform take talk about those things. You dey hear? Like I said, you deserve wetin just dey happen to you so, because you always support bad things, and when you support bad things, bad things always happen to you. I rest my case. No take am too personal. Na just advice na I dey advise you. Try to stay on a good side. You hear? If you see wetin no good, talk am say this thing no good. You see wetin bad, talk am say this thing e dey bad.